Saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Wakatano matukũ 6 mweinĩ wa 6 mwakanĩ wa 2025, nĩna ũkethya na nothokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Masyĩtwa makwa nĩtawa Betty wa Mwania. Twĩambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nĩwatangaasa kana vai kĩndũ o na kĩmwe kĩsa ũmũsiĩĩa kũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident ũsakũaninĩ mũnene wa 2027 na kũmwĩnũkya President William Ruto. Aineenea kĩsionĩ kya Malili Kĩlomeni kaũntĩnĩ ya Makueni ndambũkanĩ yake ya atongoi ma ũlei ya kũthi kĩsũanĩ, Kalonzo nĩwathingĩlĩla kana kula syake syĩkang'ĩĩka vaa. Ainengane ngelekany'o ya ndongoi ya ODM Raila Odinga, ũla kĩla ĩtina wa ũsakũani wasya kana syake ning'eiw'e. Kavindanĩ kau, Kalonzo nĩwavũthĩĩsya ndambũka ya mũnini wa President Kithure Kindiki ĩlembetanĩ ya Ũkamba syathĩnĩ sya kũkĩlya amwaitũ. Aiweta ilovia isu ũkũnengane atũmĩtwe nĩ Ruto nĩ sya ũlũsani. Safari hii hata wanazunguka, jana walikuwa Kitui, wanasema women empowerment. Ati Ruto anapeana milioni 3. Aulizwe, "Hiyo milioni 3 umetoa wapi?" Si namna hiyo? Ati Kindiki anatoa milioni 2, women empowerment. This is corruption through the back door. Na hiyo ni pesa ya wananchi. Chukueni hiyo pesa, na hatutaki watu wakuje. Nataka Ruto akuje huku ndio aambiwe na wananchi live live kwamba yeye ni one term. Sema one term. Harambee! Harambee! Wangapi wanaunga mkono kwamba ili kusherehekea vijana Gen Z, tarehe 25 itakuwa public holiday? Kwa hiyo mambo ndio hayo. Hatuna uoga, hatuna chuki na yeyote. Wakati umefika. Yu ndo ambosie ya Kalonzo no wasie mathanzu ambiosie ya Athi River. Ũkakĩsie kĩw'ũ kya Athi River na mathanzu. Kwa hivyo sasa, ila twasya twĩeteleka, ĩvinda nĩvikie. Na ĩvinda ya Ngai nĩ ĩseo. Tũkwatanei. Na ũla ũte na kĩvandĩ achukue ID. Nani hapa ambaye hana ID? Kwa sababu ni haki yako kupatiwa kipande. Ukipata kipande, uende uchukue kura, because sasa, one or the other, hata kama Ruto ameweka makamishna IEBC ambao anaelekea upande wa kwake, safari hii haitawezekana kuiba kura tena, kwa sababu tutahakikisha kila kituo kina competent agent, na wao watapeperusha matokeo directly to the presidential tallying center. Wakenya watajua matokeo wakipiga kura leo, matokeo ni kesho. Sio ile ya kungojea wiki moja, alafu Raila anaibiwa, anaanza kusema ameibiwa. Kalonzo ti Raila ong'e wa kura. Nĩmũmbĩthukĩĩsye? Nĩmũmbĩthukĩĩsye maitũ? Ala makwasya sya Kalonzo singĩeka kw'oko ĩũlũ. Basi mambo ndio hayo. Nikisema Ruto, sema one term. Ruto! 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 Na hiyo ndio haki ya wananchi wa Kenya. Ũla waĩ mũnini wa president na mũtongoi wa kyama kya DCP, Rigathi Gachagua, nĩwaĩkĩĩthisye Akamba kana nĩmakũendeea ũkwatana na mũtongoi wa kyama kya Wiper, Kalonzo Musyoka, na atongoi angĩ ma ũlei kwĩkĩĩthya kana William Ruto nĩ president wa term ũmwe. Aimũweta ta wanangĩte ũkwati wa Kenya vyũ. Aineenea kĩsionĩ kya Malili Kĩlomĩ kaũntĩnĩ ya Makueni e mwamba na Kalonzo na atongoi angĩ, Gachagua nĩwendaa Akamba maendee kũũngama na Kalonzo. Kavindanĩ kau, Gachagua nĩwavũthĩĩsye ndambũka ya Ruto ĩlembetanĩ ya Ũkamba, aimenda Akamba kũnewa mbesa nĩ kenda mathi mbũmbanonĩ sya Ruto atambũka Ũkamba. Kasongo aende asiende? Aende asiende? Muko tayari? Sisi tumekuja hapa kusema huyu kiongozi wenu Kalonzo Musyoka tunamheshimu na tunataka tuunde serikali pamoja. Muko tayari? Huyu kiongozi na jamii ya Wakamba mumetumika vibaya hapo mbeleni. Mwaka unakuja 2027 ndiyo ya kurudisha heshima ya jamii ya Wakamba. Si itakuwa sawa sawa? Na nyinyi muko na jukumu ya kuunga huyu kiongozi wenu mkono, na tumekuja kumwombea ruhusa, muachilie yeye, tutembee na yeye Kenya, tukatafute serikali. Mtampatia ruhusa? Mtamshikilia nyumbani chini ya chama ya Wiper? Unajua, kiongozi atakuwa na nguvu kama ako na askari ya kutosha, na kiongozi atafaulu pale mbele huko juu kama ako na askari ya chama yake. Kwa hivyo hapa Makueni ni lazima msaidie huyu kiongozi, mpatie wajumbe, maseneta, magavana, ma MCA kwa chama chake cha Wiper. Mtafanya hivyo? Sisi tumekuja hapa na huyu kiongozi wetu hapa Makueni kuwasema safari ya kufukuza Kasongo imeanza. Muko tayari? Kwa sababu huyu jamaa ameharibu mambo ya payslip. Wafanyikazi wote wa public service na private sector, amekatakata ile payslip, watu wote wamepata aibu. Serikali ambaye tunataka kuunda ni ya kurudisha heshima ya payslip. Hata hao polisi wako hapa ni watoto wetu. Hata hao wanaumia. Hii polisi hii wako na shida. Wakipeleka mabibi hospitali hakuna dawa. Wamekatwa pesa, wanaumia. Sasa nyinyi polisi, tutachunga mambo yenu. Tunajua saa ingine mnaambiwa mtupige, lakini mkikumbuka mambo ya payslip, mkiambiwa mtupe tear gas pahali iko, mnatupa opposite direction. Sasa ametumana hapa Ukambani, anatuma mtu ya standard 6 ati kusomea Kalonzo. Ni madharau, si madharau? Sasa wewe Kasongo, hata kama unataka kusomea huyu kiongozi, huyu ako na PhD, alikuwa waziri, amefanya, amekuwa vice president, ni kiongozi anaheshimika. Wewe unatuma mtu ya standard 6 ati akuje amsomee. Ni madharau, si madharau? Na unajua hii serikali ya Kasongo shida yake. Kwa nini tuko kwa shimo? Advisors ya Kasongo wawili, moja ni ya standard 4, ingine ni ya standard 6. Si lazima tumepata hasara? Sasa ndio wamekuja hapa Ukambani, wanazunguka na pesa. Ene nthĩ kauntinĩ ya Masaku nĩmaleana vanene na mawendekethyo ala me nthĩnĩ wa mwaka wa kĩlovia wa 2025, 2026, kana finance bill. Wendekethyo ũla meũleana naw'o vyũ nĩ ũla wa kwĩtĩkĩlya mũvĩa wa kũtila koti wa KRA kwĩtha wĩ na ũthei wa kwĩtilĩla koti, maiweta kũu nĩ kũlikĩlĩla privacy yoo na ũyaĩle ũvĩtũkĩthw'a matekwenda. Maineena ĩvindanĩ ya wosania wa mawoni kĩmanyĩsyonĩ kya kya Machakos University, nĩmaweta kana kumwa kwa koti kwa syĩndũ nini nĩkũtonya kũvinyĩĩa mwene nthĩ wa ũkwati mũnini. We are suggesting that the government should not access the information of the citizens without their conscience. Our observation is that the members of the public have raised their concerns on the issues of zero rating of supplies and goods and supplies and or provision of services and exempt. We want to make it very clear that National Treasury have proposed changing Schedule 1 to Schedule 2, some items. The impact of that is to see that those goods which were zero rated and they have been moved to tax exempt, the price or the cost of those particular items to the members of the public will be high. The members of the public are supporting taxation. They are supporting taxation, but their question that has always been asked by the members of the public is on the accountability. The accountability and oversight of the resources that is given to government is what the members of the public are trying to question. And the government, the system, the law has put systems in place to oversight or to give some independent institutions the mandate to look into the issues of accountability. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye nĩ maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa yitũ ya maũvoo. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnyw'a nĩ mwĩĩ kwa ĩvinda yĩasa na ũmanthĩte ũiiti na ndwaakwata? Ndũkathĩnĩke ĩngĩ. Mount Everest Nutritional Clinics nĩtũũthĩnĩkĩa mowau ta mũtambũko, ulcers, pressure, sukalĩ, mathĩna ma mbio, kũkũnwa nĩ ngoo, mathĩna ma aka kũkosa mwana, vinya wa mũndũũme kana low libido, katĩ wa mathĩna angĩ maingĩ. No ũkwatĩanĩe na matakĩtalĩ na ataalamu kwa kũthokea maovisi maitũ. Masaku nĩ kĩla mũthenya Mulu Mutisya Gardens, nyũmbanĩ ya Superstar Building, ngolovanĩ ya mbee. Ilovi no ta ũu, kĩla mũthenya lelũnĩ wa Latema Road, Lois Plaza, kũsianĩsya na Maximum Miracle Center. Meru no kĩla mũthenya Sarah Plaza, kũsianĩsya na stage nene. Wa kwambĩlĩlya, nĩtwĩthĩawa Matuu, New Thika Lodge, wa kelĩ, Tala, nĩ Nthoki House, wa katatũ, nĩ Emali Kindu Mall kwa PC, wa kana, nĩ Kibwezi PCA Hall, wa katano, nĩ Wote, Morning Glory Hotel, o ĩngĩ Thika Rwambogo Hotel, na wa katano o ũsu, nĩtwĩthĩawa Embu Morning Glory Plaza, ngolovanĩ ya mbee, vakuvĩ na vengi wa KCB, na wa thanthatũ nĩ Mombasa, City Food, vakuvĩ na vengi wa KCB. Kwa maũvoo mbeange, neena na Doctor Munywa kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0710656565, kana 0733282849. Lilikana, walea kũtũmĩa lĩu waku nesa ta ndawa, ũkatũmĩa ndawa ta lĩu waku. Mount Everest Nutritional Clinics, kwa ũiiti mũseo. Ve kĩndũ mũndũ ũsyaawa nakyo. Kĩnengo no Ngai wanengie, but nesie ũmanya kana nĩ nakyo nĩ primary school. Na akeana na kĩndũ kĩkavika vandũ ũkethĩa kĩndũ kĩĩ kĩivithĩka. Hang on, Makena. Ve kĩndũ kĩthĩawa nthĩnĩ wa mũndũ, na kĩkamumya ũtũinĩ akatangaaswa nginya nthĩ sya nza. Na talent yaku nĩ yĩva? Ndũtonya kwĩkĩa talent kusudi nĩumaalũke ũkamĩshughulikie. Kĩnengo kya mũndũ nĩkyo kĩseũvasya mĩkalĩle yake. Maũndũ onthe ala naaĩka makwa ma maendeeo, kwĩkala maisha makwa nĩ sawa. Kũmanya kĩnengo kyaku nĩ kũseo nũndũ wa kĩĩmĩa nesa kĩsaa ũkumĩa kĩndũ. Nyie nĩ namba 9, nĩendaa vandũ ngakitya namba 9 angĩ mesĩ mũvĩla kũnzinĩ. Ngalea kwĩthĩa na wũmĩĩsyo. No nasye nũndũ ndineekĩwa kĩkosinĩ, ndikambelwa thaũka mũvĩla. Komana nakwa Sal Shabeti wa Mbua kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, ndiũkũetee kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 2 mwei wa 6 twĩ Makĩndũ, New Sky Go Shops kũthengeanĩa na Police Post kũthengeanĩa na Total Petrol Station lelũnĩ wa kũthi Wote. Wa kelĩ matukũ 3 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na East Mart Supermarket. Wa katatũ matukũ 4 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matu Mart Supermarket. Wa kana matukũ 5 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 6 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Rafiki Coffee Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank, na Wathanthatũ matukũ 7 twĩ Ilovi Mũlolongo kũthengeana na 3Ds Hotel kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twĩsonga na mbee nĩ kana nguthu ya amemba ma mbunge ya kaũnti ya Embu ala nĩ ma MCA nĩmavũthĩĩsye nzeke sya kana vena mũvango wa kũmũvetanga ũtongoinĩ ngavana wa kaũnti ya Embu Cecily Mbarire. Ũu wĩũka ĩtina wa nzeke kuma kwĩ ũmwe woo wa Mbeere South kũweta kana Ngavana Mbarire aseũvĩtye Governor's Delivery Unit vathũkanu na ũndũ vendekaa. Matongoew'e nĩ MCA wa Mwea Job Itumo nĩwaweta kana vai mũtalatala ta ũsu wĩ mbungenĩ, aitũla mũtĩ ala meũnyaĩĩkya maũvoo asu, aiweta kũthũkũma kwa vakuvĩ na ngavana ũũ vamwe na silikalĩ ya President William Ruto kũtwaĩĩsya maendeeo. Ni propaganda ambazo zinaendeshwa na watu ambao si agenda iko kwa County Assembly ya Embu. Sasa ni watu wako na fitina, ni watu wanaanza kupanga siasa ya 2027 na kuharibia jina ya ma MCAs na kuharibia jina ya governor kuhusu impeachment. Ile haiko, hakuna impeachment iko hapa. Governor ameshikana na ma MCAs na wanafanya kazi nzuri sana. Kuhusu issue ambayo wameleta na imeandikwa hapo ya GDU, sisi kama MCA wa Embu County Government, County Assembly of Embu, tulikutana na governor na tukaongea maneno ya GDU. Na tukaona hawa ni watu wa muhimu sana kwa ofisi ya governor. Kwa vile kama mnajua, in national government kuna delivery unit ambayo ina monitor development na inapatia wananchi vile serikali kuu inaendelea kufanya kazi. Vile vile, governor ako na officers wake anaita Governor's Delivery Unit, ambao kazi yao ni kupatia wananchi habari ile kazi serikali ya county government ya Embu inafanya. MCAs wa Embu County wameshikana na governor wafanye kazi pamoja ili mwananchi wa Embu County aendelee kupata maendeleo kikamili. Ile ingine, sisi kama MCA wa Embu County, na mimi nikiwa MCA wa Embu, wa Mwea Ward, sisi tumeitikiana na governor, na sisi, hata sisi wenyewe among ourselves kama ma MCAs, tumeshikilia serikali kuu ambayo imeongozwa na rais wetu, Rais William Ruto, ili tuendelee kufanya manufaa na kuendelea kufanya kazi mingi kule kwetu mashinani. Mwandu Rachel Ruto, mũka wa President William Ruto, ungu wa walany'o wake wa Flama, nĩmethĩĩtwe maituva ala mosete matambya ma kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko kĩeleelo kĩ kũvanda mĩtĩ bilioni 15 tũvika mwaka wa 2032. Aineenea sukulunĩ wa Lenana, mũnini wa mũandĩki ngwatanĩonĩ ya kũtetea mavata ma alimũ KNUT, Esbon Otieno, easya kana walany'o ũũ nĩ wa vata kwĩkĩĩthya nĩmokitana na ũtũmĩi wa mathangũ ma plastic na kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko. Measya kana walany'o ũũ wĩ ngwatanĩo na mũvĩa wa kĩsomo vamwe na ũla wa mawĩthyũlũlũko na ũvĩndũku wa nzeve kwĩkĩĩthya nĩmokitana na ũalyũku wa nzeve kwĩsĩla amanyĩw'a sukulunĩ kũvanda mĩtĩ na kwa kĩla mũmanyĩw'a kĩla mwaka. Our schools, the teachers that Madam talked about, and these learners. That is where we put our hope, and our policy as a ministry is that with every learner just planting four trees, four, four per year, we are able to do over 50-something million trees given the population of our learners. So I also want to urge our partners that please continue working with our schools, supporting them to be able to take that particular action. In 2023, on the sidelines of the Africa Climate Summit by her. Twĩlika mathaũnĩ nĩ kana timu wa mũvĩla wa maaũ wa Harambee Stars ũvanĩĩe kũthimana vinya nthĩnĩ wa ĩthaũ ya kĩũnyanya kwĩ ũnĩ na timu wa Chad, ĩthaũ ĩla ĩkalanyw'a kĩwanzanĩ kya Marrakech Stadium nthĩ ya Morocco. Ĩthaũ yĩĩ ĩkathaũkwa kwambĩĩa mwendonĩ wa saa 12 sya kwĩtũka. Kĩkosi kĩĩ kya Harambee Stars no kĩendee na kũkoota malenyu na kĩna mũĩkĩĩo kĩkookĩla na ũsindi ĩthaũnĩ yĩĩ. The mood in camp is great, and every player that has been selected is trying to give his best. I think they're giving us a very good headache as the technical bench about who to select to start the match against Chad. So everybody's raring to go. Everybody is showing the coach that they want to represent us come the 7th against Chad. So as I said earlier on, it's a good headache for us as the technical bench. We have selected the very best at the moment, and of course, as the coach said earlier on, there's more room for players to come on board. So the ones that have been selected this time round have got a very, very good opportunity to show the coach what they've got so that they can be part of the team going forward. That does not shut the door. The national team is always a revolving door. Any player that is still doing very well out there, I'm pretty sure is going to catch the eye of the coach and will be part of the team going forward. First of all, is to thank them. I know they've always stood by the team. They've always pushed the team. They've always supported the team. I'd urge them to continue doing the same. The players are giving their best. The technical bench is also doing its best to make sure that we get good results. So I'd urge them to continue supporting the team, and I'm pretty sure we are not going to disappoint them. I'm happy about that kwa sababu ilikuwa ni kaa dream. Niliworkia for long and nilijua one day lazima nitachezea my country, ni represent the highest level. Kwa camp hakuna, as in, yani nimeona vitu different kwa sababu si kama kwa club. So si tuko happy, tuko na umoja na tumetrain kwa pamoja, tunapendana. So sote tuko hapa kurepresent our country na hakikisha mashabiki wetu kwenye mpo tutawapatia hiyo results yenye mmetegemea ama mnatarajia kutoka kwetu. Mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7 nĩ kwendea ũsyaĩĩsya mwaĩlu wa ilungu ila syatalya vaa Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Mũkamba. Tinda nesa, nĩtawa Betty wa Mwania.